kali kedua kali. Dapat ya. Matanya kalau berair. Bisa depan. Mau dikopikan. Ibu bawa. 15 kali pagi, 15 kali sore, 15 kali malam ya. Gitu kan ya. Ini dibuka. Ini sempit. Bisa dari sini ibu udah mau ibu. Kan sempit ibu. Karena sempit, tapi sudah di ujung. Sekarang bisa airnya juga. Kan agak dibuka, agak berdarah. Bisa buka lagi ya. Tadi jam berapa kasih obat? Tadi siang. Suruh apa ya? Sudah? Mau makan mau. Ya tadi pagi udah turun. Ini tadi ditulis itu kan nggak ada. Muntah ada? Nggak ada. Obat ibu apa yang ada? Di rumah udah dari bidan juga Taman Sari. Obat sama itu kan. Bah, apa bang? Tinggi sudah bu. Hasil obat dari anu siapa? Apa bang? Apa? Dari hebat ada bu ya? Ya bu. Alergi obat nggak ada. Yang darah aja bu, kayak puluh. Pak Ulu sana.